Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Раҫҫейре полици участокри уполномоченнӑйсен кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енре 300 ытла участковӑй пулсан, 27-шӗ хӗрсем. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ача чухнех вӑл милиционер пулма ӗмӗтленнӗ. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пулӑшма чунӗ туртнӑ. Йӗрке хуралҫисен тумӗ ӑна яланах илӗртнӗ. Ман ӗмӗт туллин пурнӑҫланчӗ, тет Шупашкарти уполномоченнӑй Анастасия Хаткина. Вӑл энтузиастсен урамӗнчи ҫуртсене пӑхса тӑрать. 2017 ҫулта ӗҫлеме килсессӗн мана ячӗҫ ӗҫлеме 3-мӗш участковый пункт полицине. Эпӗ кунта килсессӗн кунта ӗҫлетчӗҫ 3 арҫын участковый уполномоченнӑй пулса. Арҫынсем хӗр ҫине тӗлӗнсе пӑхнӑ. Пултарӗ-ши тесе иккӗленнӗ. Анчах хӗр ятне яман. Хӑйне шанса панӑ яваплӑха туллин пурнӑҫлать. Ӗҫ кунӗ 9 сехетре пуҫланать. Унӑн хӳттинче 12 ҫурт, 2 ача сачӗ, 30 суту-илӳ вырӑнӗ, 6000 ытла ҫын. Пурте паллаҫҫӗ ӑна. Пулӑшу тӑтӑшах ыйтаҫҫӗ. Ытларах ҫемьере харкашу пулнипе пыраҫҫӗ. Кашни ҫын нушине чун витӗр кӑларать хӗрарӑм участковӑй. Пӗрремӗш вырӑнта саккун пулмаллине шута илет. Ӗҫченсем ун пирки ыррине ҫеҫ калаҫҫӗ. Ӗҫрен пушаннӑ вӑхӑтра вара Настя хӗресле тӗрлеме тата пӗҫерме юратать. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Юлия Важедина, Игорь Зверев.